Helo, shwmae, Adam Jones i fi, a fi wedi bod yn hwyluso'r penwythnos yma ar gyfer Llwyddo'n Lleol yn Aberystwyth, a mae wedi bod yn agoriad llygad. Chymod, fi'n berchennog busnes yn unan, a sydd wedi gael y cyfle yma 5 mlynedd yn ôl, bydden ni wedi nido lan ar awr fel yw Sbaniel fach, achos mae rai fi gyfadde, mae siŵr gymaint o frwdfrydedd gyda'r cystadleuwyr i gyd. A'r syniad, wrth gwrs, ydy bod ni'n dysgu am dechnegau sefydlu busnes gwahanol, pwysigrwydd y Gymraeg hefyd yn rhan greiddiol hynny, a sut ni chi'n creu cyfleoedd economaidd i bobl aros yn eu cymunedau nhw yn ardaloedd Arfor sy'n mynd o Rhy Gyfyrddin yr holl ffordd lan i Môn Mam Cymru. Wi mor falch o gael creu rwydwaith newydd o bobl, ffrindiau dwi'n ystyried, chi'n modd, fydd yn y dyfodol yn gweithredu yn yr ardaloedd nhw, a busnesau hyderus sydd yn gweithredu yn Gymraeg. Mae cyfle gwych dyn ni fan hyn, a ni wedi profi hynny y penwythnos yma, a fi'n gobeithio bydd yna 10 wyl preswyl fel hyn yn y dyfodol hefyd. Penwythnos sy'n dod ar y cwrs mwyn dysgu sut i sefydlu busnes, i ddysgu elfennau fel costau a sut i dilyn gyda cwsmeriaid. Mae'r penwythnos yma wedi gwneud cyfle i gyfarfod pobl sydd efo dipyn o brofiad yn y maes yma. Felly mae bod yn fyddiol ofnadwy. Yn sicr dwi wedi elwa wrth y cwrs oherwydd oedd gen i syniad wahanol yn wreiddiol, ond wrth i mi glywed beth oedd pobl llwyddiannus o fusnesau gwahanol yn dweud o'n i wedi ail feddwl a golygu fy syniad wreiddiol a gweld sut o'n i'n gallu newid y busnes mwyn llwyddo. Mae dda 'da fi weid bod 2 enillydd wedi dod i'r brig. A'r enillwyr, mae'n dda 'da fi weid, ydy Short Barton Sides o ran Pampro Cwn, Alicia Llongyfarchiadau, a hefyd bythynod gyda chi, Huw. Honestly, so ni'n gallu crio, fatha dwi actually'n really hapus. Dwi'n gwybod fatha, diolch yn lump sum massive, ond mae'n meddwl lot just because nath o gymryd lot i fi ddod yma, a mae'n gymryd lot i fi siarad ar camera yn Gymraeg because ail iaith fi ydy Cymraeg. Ydy, mae'n gret. Mae'n deimlad gret i ennill y buddsoddiad hyn o'r gystadleuaeth a'n edrych mlaen nawr i fynd ati i fwrw mlaen da'r syniad busnes a i wario'r arian.